ta kan huang hian hei hi pucho chunga leilet kam Assam Forest in an ron sak tira eng turin nge an ni po an fela wani an ni hi ramna pu lampang mien nia ai Assam Forest malak na in helai hian pucho chunga leilet kam su la hian an ron sa he in hi eng wanga sa nge eng ti tu na eng ti na tur nge ting in zota an thang theilawa forest Assam Forest in sak tira kan sak zok ini chukan hole mai dona an tia an ni hi kan sei tong khan ramna pu lampang mi an ni so da som section an tara kan hu phalau to mai thaya he ten le kam sul sawan tian an tara ai hi chu as kandisi lampang ten an lain dor to nge am halak na chun zom lo ni mai thaya section tar so amaro chu ti rualin helai a hian tun hai voin ni vel voin ni hian helai a hian chu bu kan ron sa tharle ani